Egilvi, það er eitt eitt niðurstað, svona svekkjandi úr því sem komið var. Já, ég held að þetta verið svona ekkert fallegur leikur, jafn leikur kannski. Við skorum síðustu mínútu fyrir að leikur hotspinnu. Þeir skora á 96 eða eitthvað úr hotspinnu. Hefum auðvitað geta stólið þessu í vítinu í lokin, en held yfir ég þetta ekki, kannski sangjötn áslit. Sindri Kristi talaði að hann hafi veðjað á myndi skjóti vinkilinn hann það, svona, skildur á mitt markið, hver svona, já, horfðu bara þér? Nei, ég bara á tilfinningunni síðasta mínúta, hann var alltaf að fara að skutla sér, þannig að ég mér, þá bara skildi hann löppina eftir í miðri hæð á miðri markinu og hann var þetta. Kansi svona, já, svona dýrstig sem farið súr hann í þessari Evrópubartu sem Valur í, fyrir kannski lokum fyrirna? Já, já, við erum verið að saða nokkar í gegnum allt tímabilið, við erum verið að droppa allt á mörgum stigum, fá okkur allt á mörg mörg og mörg mörg úr flestum leikatriðum. Ég held að það er kannski ekki þessi tvö stig, bara að verið heilt yfir að saða nokkar í sumar. Og svona bara svona heilsan á þér, þú svona ertu að koma tilbaka núna eftir já, að vera frá í síðustu leikjum, hvernig svona er, já bara heilsan? Hún ég átti strák fyrir tveimur dögum, þannig að smá þreyta. En jú, ég í, komin í ágæti stand, en ég veit ekki hvað framhaldi fyrir skættu sér. Og þessi svona aðeins já, síðast annarsliðverkefni, þú fækst hann einhverja 6 mínútur á móti Wales og varst síðan, já, hann taldi síðan að tilkæleikurinn myndi ekki henda þér. Hvernig svona horfðu það við þér? Bara leiðilegt að kom ekki inn á þegar að liðið þurfti mark. Ég var að vonast til að kom inn á síðustu, hvað heit ekki, þegar að staðan var 2-1 fyrir þeim eða 2-2 eða 3-2 fyrir þeim. Svo er það. Ertu sammála því að þessi leikur hefði ekki henda þér? Nei, ég held að svona síðustu 15 eða 100 ár hjá Íslandi, þá var Íslandi ekki verið meira með boltan í leikjum nema kannski í móti einhverjum smærri þjóðum, þannig að það er alveg gengið ágætlega hingað til að spila á móti liðum þar sem við erum kannski ekki mikið með boltan. Og svona bara kom farið inn í já, síðasta leikinn næstu helgi, svona þið fáu svona, ég vantala alveg úrslitaleik hvort að Valur verði í Evrópu? Já, ég veit náttúrulega ekki alveg hvernig staðan í Evrópuleikum er og hvernig það endar í þessari umferðin. En hérna voru náttúrulega bara hörkuleikur upp á hérna upp á Evrópukeppnina. Svona mikið verið rætt og ritað um framtíð þína hjá Val. Hvernig svona, ertu búin að meta eitthvað hvort þú verðir áfram eða hvort þú hugsanlega róar önnum við? Já, ég bara veit ekki hvort ég haldi áfram, bara í fótbolta. Þannig að þetta gæti mögulega verið minn síðasti leikur næsta helgi, en ég veit ekki alveg hvað hérna framhaldi fyrir skattisir. Takk fyrir. Takk.